2019 tukarangiria umong'ina uri koruku Lina Jebi kilimo tukabwatana no umong'ina uri nge first lady ngakiyo tukabwatana no musubati koruku Lilian Marwa tukakora alternative right of passage tukatwara abana ali school ya Musocho tukabero abana orochi kwikibere bakatebiku ninki koru bwana kubo monto manene good tukaruoro tukaja tukaswai group ende ito tukachakana ende musubati koruku kwa Stella Osikom Achoki wiki yairete actually igor on Friday yes nabwate alternative right of passage abana babekire kambi Limarani Ragongo ntwalengo abana bakagenda ororo bakabekwe kambi bakegerigu bagatera bagatebi kubuna barabaya bagatebi kubunere buya gotigonde tabana chaonde tabagosera bakine buna bare egere kabacha ko babangina bare buya no yene ngake bakonyora abana batabwatia mangana yo konyorera abana likere buna abantu bande banyo bachandikire gusi bisa kubinde bitai konyora mangana ayo okay mbiyamano kigima tikango tosikokuru sengani yo ya girls circumcision iko twenye chakira bwango ekero robot rero twabwate special feature nigo yali gukwanira igoro ya mangana ayukuruania mangana yugo sara bana banyaruka mbiyamano kigima gwatebire gender based